Ngiyazicakada nahloniphani. Ngiyazicakada noma mnanda. Sizathini? Bese lezivuleni ukuthi uDube lo ka uresident che. Antu uyomithi umntaka amakhestro kwa kuncane lo ka. Ngiyakutshela akulamanga wena. Mina ngababona bengemva kwebhawa liyabona ibhawa lesemuvala. Indaba esebhudwini. Kulo yebo. Ngena baba ngena. Asisakuzwa. Ababe begqoka amasudu. Zizatshona sijojole pho. Iphinde ingenisa abantu eyadini kodwa la. Uyabazi msapho. Singene. Hayi ngenani baba khulumeka nini? Salibonani. Hloniphani. Liya lesitulo lomuntu emzini ngapha. Uya lesitulo hlo. Hayi liyachisa. Liyachisa baba. Ikhipha inhlanzi emanzini. Nasizamukela ihlanye. Hlala. Ngabuya lihlale khona. Hayi liyachisa sibili. Xa uhamba lapha phandle uginqa uzuthi. Hayi sivele ngicela ukuhle ngihlale endabeni ukwenzela ukuthi singadle isikhathi. Imizi miningi la kumele ngihambe ngena kiyo. Ngivela e-UFO. UFO United Food Organization. Abokudla. Abokudla. Bese sabe ukuthi niyachumayela phela. Hayi. Kubotshwa baba abantu abagqoka. Hayi alibotshwa. Alibotshwa. Ngamasela futhi. Thina sincedisa umphakathi. So sihamba sibhalisa amabizo. Umuzi ngomuzi ukwenzela ukuthi abantu bathole usizo. Hayi into usizo siyalidinga phela. So lapho esikudingayo nje sabe sifuna ukubuza imibuzo ukwenzela ukuthi sithole information imininingwana eqondileyo ukuthi so ekhaya lapha libangaki si5 5 hayi kasi 6 kanti la msengu lo mamncane sesi6 lo mamncane abantwana bayi2 bayafunda hayi isikolo abafundi okay ukhona yini umuntu osebenzayo la ekhaya thina sisebenza abantwana egola lilabo hayi azanye laba abancane laba abakabi labantwana abangasebenzi ngoba information esithole lapha kosobhu ibingamfakanga umamncane hayi mina mbuye khathe sibe uzonceda ususisi kezwa kahle inyama yona la ekhaya ligcineni nokudla umuntu wenkosi sisi ngabuya lapha inyama nje ayaziwa ayikho inyama la hayi sisi ngiqinisile sisi ngabuya la every time mina nxa lithi nxa ngithi mina asilokhu zenini inyama linalethalela imali 4 months zonke umuntu wenkosi mingwezi yakajali mina mingwezi antoziba inyama yimi antozo kubona inyama abashupa hawo sisi chaba ngaza nezindumba zona ezozibona so lizothenga inyama hayi thina yebo hlo isichimba vele siyatsha ngazi ukuthi ngithenile nathi inyama de sifaka eceleni inyama awusebenza ama-chunks wena akubele kitchen yokhwezela le abantu abadala bayakhuluma ukuthi ama-chunks ungadlala isikhathi ungawadli uyabusithatha inyama hayi ukuthi selizokuzwa ngale hayi akubuyele akuhambe yokhwezela manje akubuyele kitchen hayi selizozwa ke bazobiza umhlangano lapha kosobhu basebelitshela ke ukuthi liphumelele yini hayi lisale kahle hayi kulungile baba siyabonga hayi thini ngiphume belingazishonga ukuthi ngoba kubani hayi uba kuyisongo ngukhumalo umamncane kakatshadishwa bakithi uhlezi kwakho umamncane thina sihamba ngomsebenzi lina litshadile yini baba yebo isithembu laso sirayini azayikuthi nyaza sakuthi ukudla ngomntana umntana mntaka sisemntaneni ngadlana likwazi ukhuza abantwana